Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 9 tarík Epril 2025. Yián tu dase gella hailla añárar midiya mastor sábe ekkán dase hóbor tuille. Toi onora zedún Rohingya báiyain ókkol asó, fottí uggwá báiyain de link yián sibiyóre goli like diba, share goriba. Kiyólla, ziín niki añárar Rohingya koumottú zorurot óiye, ziín niki añárar Arkan Rohingya Salvation Armyttú Arkanor zobinor mazé ziín ziín ítarattú hoó forer, ziín ziín dase midiyar through loiyóre dase ítarattú hóbor ókkol zana forer, ítara directly dase ítarar yar mazé account no tuliyóre midiyar through dase zana fore. Ín dase añárar kissú mastor báiyain de mehénnot goríyore dase leká hóborore tuli ane. Ziín añárattú gorá foittó de ham. Toi ín añárar mastor báiyain de gorédde, ínore hom se hom añára ki goijjúm? Hámaka hámaka like diyum, share goijjúm. Toi hóborore bicí lamba gorí lekí, añí dase onorare baikká goríyore Rohingya hotár mazé hoói. Yián tu dase 1 tarík óite onora beggúne hoói faro, Eprilor 1 tarík óite 29 tarík óite giyói de Maricor 29 tarík óite hás gorí Arkanor zobinot bicí hótara mukabela cúru óiye, Mondu edde Busidongor mazé. Toi endilla 1 tarík óite aró bicí cúru óiye. Mog bagi mara aró bicí hótara óiye. Toi 1 tarík óite 8 tarík foijjonto Mog bagi beca beci mara háiye, beca beci ziyata dóijje hone Arkan Rohingya Salvation Army ye. Toi yíanor mazé Mog ziín niki civilians ókkol asé, itarar hañsé iín hóbor ókkol zar. Itarar hoilla gila báñgi zar goi. ARSA ye etodin fán endilla gorí no mare, ya engori añárar Mog bagi ókkol mari féle diyan, Mog bagi, Mog public ókkole, civilians ókkole zani faijje. Toi yíanolla buli ebar ziín niki Mog bagiye fúañti fúañti, hátiyaror fúañti fúañti ítara ULA hoó de onora zano, ítarattú ULA buli hoiyóre siyasi party uggwá raikké fúañti. Zibá Mogor siyasi party asé, ibá ítarar fúañti. Endilla Mog bagiye aró añcto doc baró uwá dase midiya banaiyóre raikké. Háñsare misá banaibólla, misáre háñsa banaibólla. Golot hóborore dase sóiyi banaibólla, sóiyi hóborore golot banaibólla. Aró endilla beca beci karwai ókkol gorí faribólla buli Mog bagiye strongly midiya ókkol banai raikké. Zuún niki midiyar nam óiye de onorare hoilé sátot, ziín Mog bagir loi gañitta Mog bagir banaiya particularly ziín niki midiya asé, hoilé sátot mazé óiye de Narinjara, Eleven Media, Western News, Diploma Media, AK Media, Border News Agency, Arkan Bay News, endilla Arkan Princess Media. Toi midiya úne Mog bagire, Mog bagiye golot goijjé de óite gile yíanoré sóiyi banaibó, sóiyi mani ítarattú ziyán gorá fore yían dase midiya through loiyóre duniyar mata háte gorí faribólla buli ítara banaiyóre ready gorí raikké diya. Te ebar aiyí hóboror mazé lamba gorí leikké. Toi Mog bagir midiya úne lekédde, hoódde Eprilor 1 tarík óite 8 tarík foijjonto Arkan Rohingya Salvation Armyr 10 zon fóuj dase ziyata dóijje, ar dase 40 zonor uore mara háiye. En hoiyóre dase Mog bagi ziín niki golot midiya banaiyóre raikké dase, Mog bagir dase sóiyire golot banaibólla, golotore sóiyi banaibólla midiya banai raikké, nam hoiyé de onorare midiyar nam iíne. Hóbor iínoré dase ki gorér? Tuliyóre zaga ba zaga dase ítara ki gorér? Share gorér duniyar agamata. Toi hóbor yíanor mazé, golot hóbor yíanoré dase, zibá Arkanor, Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander in Chief asé, ARSAr Ustad Háled zibá niki asé, ibáye hoitó saádde ki, ziín Mog bagiye dase, particularly ziín niki midiya banaiyóre raikké, e midiya úne ziín niki hóbor ókkol tulér, 10 zon ARSA dase sáñti dóri félaiye buli hoi, ziyata ar dase 40 zonor uore maijjé buli hoiyóre ziín niki tuillé, iín dase bilkúl golot, honó bebuniyad, honó document sára hóbor. Iín dase sirif Mok ziín niki civilians ókkol asé, itarár de asé support olla bóli, itarár hoilla báñgizar gorí tolla bóli, hoóde Mok bagir media iíne zedún hóbor leikké ARSAr babote iín bilkúl golot, honó buniyad sára, honó sóbut sára hóbor. Eén hoiyóre de asé Arakan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander e inkar goijjé. Toi ebar Arakan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander in Chief e hoódde, 1 tarík óite 8 tarík foijjonto añára beci strongly mukabela goijjí Mondu de Busidongor mazé. Ibár mazé Mok bagi hoóde ibá 100or uore mara háiye. Beca beci ziyañta añára dóijji. Eén hoiyóre Arakan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander in Chief e hoódde ki, añáráttu sóbut asé, Mok bagi maijjé de yíano sóbut asé, Mok bagi ziyañta dóijje de yíano sóbut asé. Bad baki ziín Mok bagi de asé, ítaralla, Mok bagir ham goríbolla ziín midiyar nam onorár muúntu hoiyé, e midiya iíne de asé, pablikor sóbut homi zaibói de tolla bóli, pablike dhorai zaibói de tolla bóli, Mok bagir fous ókkole dhorai zaibói de tolla bóli, misá hóbor de asé, banai banaiyóre tulédde, honó sóbut sára hóbor, iín bilkúl golot, bebuniyad, eén hoiyóre de asé, ARSAr Ground Operation Commander e juab diyé de eriya. Arakan Press Network midiyar matahate. Te ebar mor Rohingya báiyain ókkol, onorá báfi só. Mok bagi hoóde ibáttu honó córom haiya kessú nái. Há, aró hoiyé, ARSA zimmadar hoiyé de ki, hoóde añáráttu sirif mukabela ibár mazé 1 tarík óite 8 tarík foijjonto uggúa de asé añárar ARSAr member cóhid óiye, ar honó kessú noó. Eén hoiyóre de asé completely hoói diyé. Ebar yián hoitó saidde mor Rohingya báiyain ókkol, Mok bagi hoóde ibá hottór misá midiyaré direct banai raikké de. Buijjó né? Kiyólla? Mok bagiye golot goríbo de yíanoré sóiyi gorí dibolla duniyar matahate, duniyaye deké fán. Ziín niki Rohingya koumoré zulúm goríbo, iíne zulúm gorí baade ar kessú de asé, soilor boska, dánor boska di di fotó mari, Id milonor fotó mari mari, gurufe gurufe Rohingyaye duñrat zano na, agaye no sine, utore no sine, doine no sine. Rohingyare mari zul gorí feler, untú de asé, soilor boska, giya wa, tin faba soil, ek faba soil di diyóre fotó mari mari, Rohingyar fua uggúa kulot loi loi, fotó mari mari duniyar aga matá duñrar. Iín Rohingyar maincé duñrar. Ki de ki hoiyó no fare. Toi yíaye de asé, ódode endilla. Aziya haliyar dui ek dinor bútore Busidongor Athabeng elaka Tombazarottu uormikká aksoriyot manúicoré dui ek dinor bútore kemot góra félaibo bóli hoi oral gorí diyé. Mor báiyain báfi só. Dusára nomboror mazé Mondor elakar onorá bídiyo ekkán fottí Rohingyaye dekóra, gurufe gurufe duñredde. Ziyán niki Mondu cóoror Krembrang fara buli hoiyóre ziyán niki asé, fara yíanottú uggúa de asé Mok, U E Tueng buli añzi giyé buli hoiyóre, ARSA ye de asé farar mazé bañdí aijjé buli hoiyóre, Mogor hoicca hoicca fuain ókkol, fuañti Mok bagi ókkol hátiyar loi loi, fara fara goli goli, farar manúic beggún bilor mazé niyalai aijjé. Baade de asé ítarattú ziín zorurotor jinis asé, iín loi giyói. Zaré mani mone hoiyé taré ete mari mari félai aijjé rasta rasta. Mok bagi ókkole, Mok pablik ókkole. Fúañti ki loiyé? Dhanda loiyé, doo loiyé, súri loiyé, Mogor pablik ókkole. Baade fúañti Mok bagiye miyaiya miyaiya asé. Engori engori duiyán tinnán farare ekkuare borbad di félaiyé. Hóbor mazé uçí aiccé de, onorá dekór, aijja dui ek din ói giyói. Hóde Mok bagi, Mok uggúare hóde, pablik uggúare Mok, Rohingyar fara bani aijjé, ARSA ye en hoiyóre elzam lagai félini ba banai, hóbor mazé leikké de borabor illa gorí. Hóde Rohingya beggún farattú niyala féle, niyala baade górot zedún jinis asé beggín age loi zagói. Loi zai baade Rohingyare mare, dóre, zaré mone hoó taré bani fúañti loi zargói. Endilla duiyán tinnán Mondu elaka farar mazé goijjé. Endilla aijja dui ek dinor bútore hoiyé de onoráre, yar age Tombazar óite uormikká kemp ókkol banai banai raikké, beggún kemp mazé gólai félaibo buli hoi oral gorí diyé. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, báfi só. Beci ferecanir hotá, beci afsusor hotá. Aijjó de asé óre, kessú kessú maincé Mog loi miliyóre bóle Arkanot za foribó. Duniyair mazé endilla gairot sára begairot ókkolor hotá fúnile ki hoitám? Toi mor Rohingya báiyain ókkol, beca beci dua goijjó. Endilla onora group or mazé dekór, añárar Arkan Rohingya Salvation Army r Commander in Chief olla Bangladecót dase iskulla fuain ókkole protest gorér, ibare release goríbolla buli. Yiáno beca beci cúkuriya Bangladeshi student ókkolor. Endilla onora añára beci ferecani gorír, añára zimmadar dóri felaiyé. Yián loi mor báiyain onora itminan ói zogói, ziyán óibo yián Allar torfóttu óibo de, Allar hókum sára uggúa duil bal uddó lori no fare. Yiánor mazé onora ferecani no óiyo. Añára zimmadari báiye, añára Rohingyar fuain ókkolore, zinda lac Rohingya ókkolore dase híru banai diye Arkanor zobinor mazé. Alhamdulillah, onora dekór, onora beci ferecani goijjíla, íba zonor fore añárar ki hal óibo? Eén no mor báiyain, íbaye mehénnot gorí Rohingyar fuain ókkolore bak banai diye. Íba zonor for óite Arkanor zobinot hondilla gorí añárar Rohingyar bak banai diye de, bakúne keéngorí Mog bagire dase ziañta ziañta óte mora mora hodún hodún mari mari fúrai feledde onora dekór. Endilla aró onora ferecani no goijjó mor báiyain, Allattú dua goríba, Allaye ziyán goré yián bálailla goré. Dilore itminan do. Óiya no óiya hotá no hoiyó. Gal gune beng more mor báiyain, yián kiyal goríba. Onora ziín niki group or mazé tani tani lamba lamba hotá ókkol hoór Bangladecór babote, iín onorar gal gune beng moribó de, kessú óibo de no. Añára onora tharir din, añáralla bálai gorédde fálla, Bangladecóre uldá sida hotá ókkol hoó hoi, añáralla kilir lamadde, añáralla hotá lamadde, bálai gorédde fálla. No mor báiyain, iín añáralla bálai gorédde no, gal gune añáralla beng moribó de. Endilla onora añára Allattú dua goijjón de. Allaye ziyán bálai óibo añáralla yián goríbo de. Te endilla aró post ekkán onorar muúntu asé de, yiánor mazé hoódde ARSA r uoror zimmadar, uoror zimmadar zibá niki Commander in Chief asé, ibáre Bangladecór hókumote dóronor baade zibá niki Ustad Khaled asé, ibáye dase ARSA r zimmadarire gosí loiyé. Ibáye aró hoiyé de ki boyanor sáte, bidiyur sáte, fura duniyair muúntu aiyóre hoiyé de ki, Arkan yián Mog bagi ókkolor azadi, ítarar dec no. Yián dase ítaralla hoborostán banaiyé de, endilla hoiyóre leikké. Ítaralla sita hála ariya, hoborostán no, Mog bagilla sita hála banaiyum buli hoiyóre duniyair muúntu hoi diye ARSA r zimmadare. Endilla aró hoiyé de ki, añárar azadilla añára lodi zaiyum Arkanor zobinor mazé. Añárar koum ókkolore mari mari doriyat, bilot, ikká ukká fuañra félai félai zodi añára nizor sóge dekkí, iínore añára honódin no foraiyum Mog bagi ókkol, en hoiyóre dase boyan diyé. Yián hoitó saidde onoráre, Rohingya báiyain ókkol, onorá itminan rakó. Añárar báiyainde beca beci kucíc gorér, beca beci mehénnot gorér. Mog bagi ókkole fool fool ói giyé goi Arkanor mazé, ehón Mondu Busidongor mazé. Rohingya ókkolore ziañta ziañta dóri dóri loi zargói. Uitaré faile marer, uitartú faile dhahañti gorér, fara fara aiyóre dase, einla einla mani oral ókkol di hoto dhoilla gorér, hoibolla nai mor báiyain. Fool ói giyói Mog bagi. Incáallah, onorá añára beca beci Allar hañsé dua gorí, ankorib thaimor mazé Mog bagir dase sita hála boni zaibói mukammal bábe. Arkan hoó de yiánor mazé. Onorá añára dua gorí Allattú. Ferecani no óiyo, naummid no óiyo. Ziyán goré yián Allaye bálailla goré de. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.